Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere. Halo guys, welcome back to my channel. Di video sebelumnya aku pernah membahas soal kalimba ya. Oke, yang belum pernah nonton bisa kalian cek di sini. Ada di sini. Oke, sekarang aku mulai dari yang serial Ocean dulu ya. Yang kemarin itu kan Oceannya itu ada yang 17 key sama 21 key. Nah, yang kali ini tuh ada yang baru itu 21 key juga. Cuma kan kemarin kan 21 key-nya tuh bentuknya kotak gitu ya. Kalau sekarang ini bentuknya kayak curve gitu, melengkung gitu. Jadi yang luruh kalimba versi yang Oceannya ya. Tapi yang versi melengkungnya nih. Jadi seperti biasa dapatnya kalimba songbook. Di dalamnya ada stiker-stikernya. Stiker ini untuk taruh di ini ya, tubes-tubesnya itu. Ada ininya, fiber cloths-nya buat bersihin kalimbanya kalau kotor. Terus ini ada pouch-nya. Terus ini ada tuning hammernya. Jadi kalau misalnya ini nadanya mau kalian naikin atau turunin tinggal diketok-ketok aja. Ini dia kalimbanya. Nah, ini dia yang Ocean, tapi bentuknya curve gitu ya, melengkung. Ada terendah dan paling tengahnya itu nada fa ya, fa sol la, sampai terakhirnya itu mi paling tinggi gitu. Oke, ini masih bergetar guys. Jadi bener-bener gak ada detensi ya hingga nada mi tertinggi ini. Bagus banget ya. Panjang banget guys dia. Getarannya itu resonansinya, terus juga yang fa-nya nih. Ini bener-bener baru berhenti bergetar selama itu ya guys. Mantep banget pokoknya. Motifnya ini kan Ocean, jadi ini dari resin ya bahannya. Terus di dalamnya juga ada ornamen hiu sama ada leaves-nya gitu. Di sini lambang pelurunya. Oke, next. Ini dia, next ada yang sunflower. Jadi motifnya bunga matahari itu lucu banget. Dapatnya sama. Nah, ini dia. Sunflower-nya cakep banget ya motifnya. Lihat dia lebih detailnya. Tuh. Ini dia 17 key ya. Jadi ada 17 tangga nada. Dimulai nada tengahnya itu dari do. Oke, ini baru berhenti getarannya. Jadi selama itu juga sama kayak yang Ocean, cuma kalau ini rada lebih lantang ya suaranya. Ini di belakangnya juga ada lubangnya. Seperti itu mempengaruhi suaranya juga ya. Jadi kalau misalnya kalian pengen yang suara keras, bisa pilih yang sunflower ini. Terus untuk yang nada tertingginya, mi-nya juga dia nggak selama yang Ocean tadi ya. Yang Ocean tadi itu lebih lama resonansinya. Cuma ini nggak termasuk detensi ya, nggak termasuk detensi, masih oke. Oke, next. Sini ada square wood. Ini yang model flat ya. Jadi ini ada dua sih, ada dua tipe. Satu yang flat, satu yang hollow. Hollow itu yang ada lubang di tengahnya ini dan jadinya lebih tebal ya, lebih tebal jauh dari si flat ini. Dan ini juga ada tersedia dua warna ya. Satu yang ini koa. Jadi ini koa wood dari kayu koa. Satu lagi yang maple. Maple itu warnanya lebih muda. Ini ada 17 key juga ya. Nada terendah atau paling tengah itu yang do. Oke, ini getarannya baru hilang. Lama juga ini ya. Bisa
dibilang ini kalau dari tingkat nada itu sama kayak Ocean ya. Tinggi, bunyinya itu soft, sama-sama soft, beda sama Sunflower ini lebih lantang suaranya. Oke, next. Oke, sekarang ini lanjut ke flat kalimba, tapi yang warnanya maple ya, bukan yang kayak tadi tuh koa. Warnanya jauh lebih soft dibandingkan yang koa tadi. Ini dia perbandingannya. Oke, ini baru kelar getarannya. Oke, next. Oke, sekarang ini kalimba yang tadi sama juga kayak koa, cuma ini yang hollow ya. Ada lubangnya di bagian bawah sini. Di suaranya lebih kencang ya guys. Ada 17 key dan kita coba ya. Oke, ini baru benar-benar kelar getarannya. Jadi sekeras itu ya suaranya di sini. Jadi kalau dibanding sama yang Sunflower tadi, sama-sama keras guys. Dari segi ininya sama juga ya. Oke, next. Oke, kali ini aku seneng banget karena nih varian terbarunya dari Huluru ya. Coba kita lihat. Nah, cakep banget. Jadi ini variannya akrilik bening guys. Tuh, ini juga bentuknya model bentuk beruang gitu ya tuh Ber. Ini akrilik bahannya, jadi tembus pandang kaca. Ini 17 juga sama. Kita mulai coba tes soundnya ya. Oke, ini getarannya baru habis. Nah, di sini suaranya itu paling kecil menurut aku. Akrilik ini paling kecil dibandingkan sama yang tadi, sama yang Ocean tadi, sama yang si flat Huluru itu ini paling kecil. Karena di sini bahannya akrilik guys. Akrilik itu seperti yang kita tahu, dia sifatnya itu menghambat, bukan menghambat sih, meredam suara gitu ya guys. Dan di sini, aku bilang di sini nih ya, agak dead tense ya guys. Karena bahannya sih, bahan akriliknya ini guys. Tapi yang lainnya, nada lainnya aman. Tapi sih kalau menurut aku nggak terlalu problem karena Mi ini kan jarang dimainin ya. Biasa kan orang main dari tangga nada awal-awalnya aja gitu loh. Dan nggak terlalu ketara ya, karena dari ini pasti kan kita langsung ke nada tangga sebelumnya, berikutnya itu, dan ke cover gitu loh. Oke, itu dia, next. Oke, yang kali ini ada akrilik Dear Kalimba ya, jadi sama kayak tadi akrilik, tapi ini bentuknya rusak gitu guys. Tadi jadi kan nyamber, terus ini rusaknya. Kalau mau dibandingin kayak gini ya guys, nyamber sama yang rusaknya nih. Oke, ini baru berhenti. Oke, next. Oke, ini dia yang terakhir. Akhirnya setelah beberapa banyak. Jadi ini dia yang paling spesial dan menurut aku paling cakep banget. Jadi ini akrilik kalimba tapi kayak ada motif pelangi atau rainbow-nya gitu. Dan kalau kalian lihat di sini kayak ada efek sparklingnya juga ya. Keren banget. Kita sound testnya ya. Oke, ini baru kelar getarannya.
Jadi secara suara ini sama aja kayak yang tadi. Dan namanya akrilik, kita nggak bisa expect banyak pada nada-nada yang tinggi ya. Tapi nada-nada lainnya aman sih guys. Oke, dan ini dia kalimba terakhir. Mini guys. Dari segi packagingnya juga beda ya. Nah, jadi ini dalam satu boxnya kalian akan mendapatkan peluru kalimbanya of course. Terus ada fiber cloths-nya. Ini juga sama ya, pouch-nya sama. Dan kalimba sombuknya sama tuning hammernya. Nah, ini tuh kalau nggak salah ini nadanya pentatonik ya. Nadanya jadi ada dari sol rendah, sol, la, do, re, mi, sol, la, do gitu. Jadi tangga nadanya bisa kalian lihat di sini cuma ada tuh 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tangga nada ya guys. Ini dia warnanya sama ya kayak yang maple ini. Nada rendahnya tuh lebih getarannya lebih lama, yang gede ya. Jadi yang kecil ini dia lebih bentar, tapi nggak ada dead time sama sekali guys. Nggak ada dead time sama sekali. Oke, that's it. Oke, sekarang aku mau jelasin tentang perbedaan-perbedaannya ya. Jadi kalau misal kalian tanya ya, berdasarkan bunyi itu paling kencang suara yang mana? Jadi paling kencang itu suara yang ada lubangnya, kayak ini dan ini sama-sama kencang guys. Terus kalau yang kedua dari yang berlubang ini ada si resin kalimba. Resin kalimba di sini tuh menurut aku lebih kencang suaranya dibandingkan yang flat. Do-nya sama-sama do ya, putas. Bisa kalian nilai sendiri ya, gedean mana. Cuma menurut aku ya resin sih. Terus yang ketiga ini ada flat. Habis resin flat kalimba. Nah di sini tuh kencang suaranya yang ketiga, urutan ketiga, dan yang terakhir itu bukan terakhir. Yang keempat itu ada akrilik ya. Karena banyak akrilik itu meredam suara. Jadi emang suaranya nggak menggelegar gitu ya. Dan yang terakhir itu ini mini kalimba. Menurut aku dia paling kecil, tapi menurut aku paling soft juga nih. Terus kalau ditanya antara 17 key, 21 key, sama 8 key itu perbedaannya gimana? Kalau yang 17 ini itu nada tengahnya itu pasti yang do ya guys. Nada rendah dan nada tertengahnya ini pasti do, dan nada tertingginya itu mi tinggi. Sedangkan kalau yang 21 key itu dia nada tengahnya itu di fa rendah sampai mi tinggi. Jadi kalau secara mi itu sama-sama ya, 17 dan 21 key itu sama-sama mi-nya paling tinggi. Tapi bedain 21 key itu ada penambahan dari fa, sol, la, si. Oke, dan yang terakhir ini yang 8 tangga nada. Jadi khusus nada-nada yang kayak gini tuh yang bisa dimainin. Kayak dimainin apa aja pasti membentuk suatu nada gitu ya guys. Dan ini gampang banget ya masuk di pocket gitu, dibawa kemana-mana, traveling kemana-mana, nyaman banget guys. Dan suaranya itu relaxing banget seperti yang kalian denger. Yes. Terus kalau misalnya akrilik ini, nah ini secara kalian lihat di sini cuma ditambah kayak ada hologram, kayak ada rainbow gitu deh pokoknya. Tuh cuma beda di situnya aja ya. Terus perbedaan antara yang maple sama koa. Kayu koa sama kayu maple. Jadi yang koa itu warnanya lebih dark ya, lebih tua dibandingkan yang maple. Warnanya lebih soft gitu, coklat muda. Kalian lihat di sini tebelnya. Tuh, perbedaan tebelnya. Oke, so itu dia unboxing dari reviewnya dari aku. Oke, yang pengen dapetin kalimba lucu ini, kalian yang kolektor kalimba wajib banget punya semua koleksi dari Fleur ini ya. Dan jangan khawatir guys, kalimba ini udah tersedia di Jumbo Elektronik ya. Kita tuh ada di online shop, Tokopedia, Shopee, Lazada, TikTok Shop, atau enggak bisa juga lewat WA, WhatsApp langsung ke nomornya kita, langsung chat adminnya aja. Kita langsung bakal kirimin di hari yang sama kalau misalnya kalian udah
dimainin pakai melodies gitu dan suaranya tuh relaxing banget. Pokoknya kalian bisa cek videonya di link berikut atau enggak aku taruh linknya di description box. Untuk 5 menit aku bakal taruh di kolom komentar atau enggak aku taruh di link deskripsi ya. Kalian bisa cek di situ, langsung order, kita bakal kirim di hari yang sama ya guys. Kita juga menjamin original 100% dari Uluru nih ya guys. Jadi ini bener-bener original garanti. Jadi jangan khawatir ini barang KW. Oke deh, thank you so much for watching. Thank you banget buat yang udah nonton